Maharashtra ni Raigad district wo Indian Coast Guard thanng ye rescue khe ha 16 crew member no. Bo incident ong ha miya wo. Toi kluh tui tui tongnaima keha jahaj, aro brouh tongnai rao no thanng ye rescue khe ha chini Indian Coast Guard. Nai ye nai di video footage. Subscribe khe di Kaubru Khupo 24 YouTube channel no, nung hamyagmo kau, nini favorite kau, Kaubru bai khe pura deso ni khupo no khnai tongnai bo ye. Share khe nai ta pho di nrao ni mma-mpha akhe joto takhum khu rao no. Nrao joto no khakchangmo yaphaih ou, mo hing khe nrao video poila nching yo paithaohmo ni jora naimo ni bo ye. Joto no khakchang, malai nai phainai video.